So mga igsoon, nag-escalate gyud tanan. Kanang DC kuan siya no. Klaro gyud. The militarization of Washington DC. Pero naagihapon siya legal, pero it will be contested, pero nahimo na niya and dili man siya pwede nga isu as a person while president. So naa siya immunity gyud. Very risky ang kuan, the presidency. Kinahanglan tama gyud ang piliun sa tawo, dili siya sayon, dili siya seryoso gid kaayo dili siya simple lang, seryoso gid siya kaayo. Then na ay tulo o 5 nga mga state nga magpadala og mga National Guards. Ang National Guards murag katubit panahon sa martial law atong ni Marcos Sr. kuan katong gitawag na Philippine Constabulary. So ang National Guard military gid siya, dili siya police. Dili siya police. Dili siya sa level sa police. Level siya sa armed forces gyud. US Armed Forces gyud, under the United States Armed Forces ang National Guards, specifically under the US Army. Mas grabe gani ang kang under ba sa US Army ang kuan, ang Philippine Constabulary. Murag at some point nagkuan gid sila sila lang katurang mga PC, maora sila ang mga. And if you are one of them, isa ka sa ilaha or papa nimo, mama nimo nagwork during martial law for the dictator, and dunay mga daotan nga nabuhat even the Dutertes for the extrajudicial killings, the conscience is very real. There is forgiveness in Jesus. Naagoy ka pasayloan sa Ginoo. Including for the Macapagal Arroyo family. Kasi those are like shameful things, di ba? Si Kuan, the Estrada family also. There is naay kapasayloan. Pero still we learn from history nga kuan good. Delikado gyud ni kaayo. Anyway, so 5 nga mga state magpadala og National Guards, which are military men, military soldiers dito sa Washington DC. Dugangan pa nila, daghan na kaayo. Grabe gyud. Din mga tao supog gyud. Pero sahay murag gikuan katong isa DOJ siya nagtrabaho. Galakaw siya, dili siya duty. DOJ, Department of Justice, sa Washington DC, capital, murag Manila ba, capital, diha, dapit nga kanaang Malacañang area. Murag, kanang mga recto, Malacañang area man na. Kung asa ang, saan ba itong, mga San Sebastian ba ito? Isa, dili letran. Good siya for sa medicine gihapon, well known nga college institution nga gyud panahon pagid sa mga Castilla. Anyway, so mao nang Washington DC. So to dito DOJ, na isa nga nagtrabaho sa DOJ, dili siya duty, nagabaklay. And nakita niya mga National Guard, gipahunong sa mga National Guard ang isa nga sakyanan. Nasukpo katong DOJ nga off duty. Kilabayan niya og kuan sa pagkilabay niya. Sandwich. turkey
something. Anyway, pero lami ito nga sandwich dito sa ato sandwich maura na. Pero sa ilaha man gyud klase-klase nga mga sandwich. Grabe sila. Anyway, too complicated ang kinabuhi. Kanang power and money mga igsuon. Ang gahom ug ang kwarta gyud. Grabe gyud. And then ultimately sex. Sexy gyud. So murag mao ni. Murag ko ang butan man gud kay Trump uy sa meeting niya kang Putin. Grabe kayo. Di, si Zelensky kanyan to, di ba? Oh, February. Grabe kayong bastos kayong Trump bay. Oh, di ba? Bastos kayo Trump. Gibastos gid si Kwan, si Zelensky, di ba? Grabe gid ba. Pag abot kang Putin, oh, sweetheart. Sorry kung maka-offend ha. Sorry kaayo kung maka-offend to nga joke. But, you know, kung in love sila sa matag-isa, di man mao ang problema. Problema kay tunay mga tao nga namatay na gyud. Tao nga namatay ug mamatay pa. May tungod ni Putin. Shoot. Grabe. So, dili to maayo. Katong nga meeting, walay nahitabo. Karon nag-meeting na pod si Zelensky, pero giubanan gyud sa mga European leaders si Zelensky. Di gid pwede nga si Zelensky lang. Kuan na pod ni. Grabe. Okay man karon, murag okay man siya. Pero katuragi, ang escalation sa Washington DC, imagine 5 states. Okay, on the background siya ba? So murag maayo, di ba? Pero mag-give up gyud og land si Zelensky. Perting luuya sa mga taga Ukraine. Pray for Ukraine, bless Ukraine. God bless Ukraine gyud. Genocide sa Palestine. Grabing Israel, oy. Grabe si Netanyahu. War criminal na gyud. War criminal. Whether I'm sure, in the court of heaven, war criminal. War criminal gihapon si Kwan. Si Putin. So karon ngigsuon si Trump. Nagkuan siya gapadато gyud for sure. Gapadато gyud. Grabe bilyones gyud. No, na ay Trump phone, na ay Trump coin. Oh, grabe. Power na kayang Trump bay. Dagan na kayang kwarta. Grabe no. Na ay Trump coin. Oh? Power. Grabe. Pero kung mahimo gyud siyang diktador, no? Kanang Trump coin mao na gyud ang currency. Pero mao lagi, wala ko'y kanana, wala ko'y believe sa mga cryptocurrency. Daghan ang scam diha mga igsuon. Kuan gyud. Be careful sa inyong mga kwarta, and then kanang maayo nga kuan, kanang maayo nga pagnegosyo, dili ka na mga makadaot sa mga tao. It's time to change, time for better businesses. So for example, solar, green energy, clean energy, daghan kaayong mahitabo diha. So mga kuan sa environmental science, kinahanglan nato tan-awon. AI, artificial intelligence, ang atong role, di ba? Ang atong computer chips industry, pinaka-importante ang chips.
Pinaka-importante sa tanan ang chip. So if TSMC is in the Philippines, wonderful. Wonderful. Ayuhon na to. And Mindanao, my gosh, Mindanao, kaya gyud. Kaya gyud. Barato pa diha. Pero mao lagi. Taro nga ba? Taro nga ba? Dili pwede nga sa China ta nga buang. Sulti gid ko mga buang taga Mindanao na gid ko na convert na ko taga Mindanao pero musulti gid ko mga buang gid taga Mindanao. My gosh. Nakaadto ko sa kuan mga igsuon. Sa China kauban na ako si Yanan katong panganay nako. Si Amy wa agad ni sugot nga kuan. Dadon na mo si Jonah. And dilimig in good terms at that time. So ang dala na ako si Jonah. Grabe. Anyway, no comment. Pag-adto sa kuan. Pag-adto sa kuan mga igsoon, pag-adto sa China. Kuan. Wa pa ko'y na-feel nga hadlok kaayo gyud. Hadlok kaayo, especially wala mi contact. Basta sakay ra gud mi. Kami niyanan. Sakay lang yun. Bahala na. Tapos dito kay naanim sa airport. China na yun. Guangzhou. Pero kan kaayo, hadlok kaayo mga igsoon. Full surveillance. Tanang tao buutan maayo. Walay nagkiay-kiay dito. Kiay-kiay. Walay mga nagkiay-kiay dito mga igsoon. Naghilom silang tanan, disiplinado ang tanan, buutan ang tanan. So dili normal mga igsuon na kung buutan ang tanan, dili normal. Mga batang babae, di ba? Shucks, that is your life. Mao imong kinabuhi. Inadlaw. Sapa karon? Ako. Inadlaw na lang. Diba? Kapoy ba? Pero mas worse dito. Mao nang the best diya sa Pilipinas. Ato man na. Pero mao lagi ang influensya sa foreign powers. Maigsoon. Itong nahitabo, I'm sure. So, okay. We are all united against China. Diba? Tibok Pilipinas man na. Mindanao, Visayas, ug Luzon. Alang ang Mindanao mag-China. Mga buang yun. Sayang sa inyong mga beauty. Hindi na ako makaan. Wala na. No more. I love Mindanao. I am Mindanao, but no more Mindanao. Like Hong Kong. Madto pa ba ko Hong Kong karon? Shucks, it's too risky. Dito na ako sa Taiwan, di ba? Next mission na ako. Kanya to mo Hong Kong, mag-preach, Singapore gyapon. Ay mga pastor. So anyway, it's nice, di ba? Pero mauna di nako kaadtog Hong Kong din kung mahimong China ang Mindanao ni. O Pilipinas. Kung mahimong presidente si Sara, delikado. Wala ko'y kuan ba, wala ko'y sense of security. Delikado gyud. Di gyud pwede. Kalimot na lang ta sa kuan sa then the Marcos children, not Marcos Sr. was really grabe si Marcos Sr. mga igsuon. Grabe gyud to. Katog gyud ang dangan nang namatay sa martial law pila. Pero mao lagi Tatay Digong grabe. 38,000 plus. Documented and undocumented. Kadaghan tay. Oh God. Ang mga kuan, di ba? Mga bata na
naulila, wala na sila ipapa, ipatay, gipusil. Kay drug pusher daw, pero di man drug pusher. Or small time lang nga drug pusher. Di man katong mga dagko nga mga dato, nga mga sapian, nga mga drug pusher, nga dikutsi. Namang nagsinilas nga nag-drive og sikad. Saka na. So, pangit to. Pero China gito, no? China gito. It started with with Arroyo, Mrs. Arroyo, former President Arroyo. Katong nakakita kong video nga nag-adto siya sa China. And pero wala pa ikuan kani adto, it was business inana. I don't know. Pero kuan kayo, no? Isog kayo Tatay Digong ba? Gibuhat gid niya Davao as mayor and then as president. My gosh. So wala panin diri. Di man na mahitabo siguro no, grabe na to kung mahitabo diri. Ampo gyud. So mga igsoon, we need to unite. Kinahanglan gyud ta mahiusa karon, no. Ayaw pasaylo lang ko sa akong sitwasyon, sa akong kondisyon. Di lagi na ako gusto unta mag-inani, pero daw di ba? Then naka-feel biya ako nga 3 days ago katong nagbangga ang duha nga ang Navy, Chinese Navy ug katong puti nga Chinese vessel gihapon. Bangga, di ba? Na kuanggod nahimog yung sea unworthy. Nahimong sea unworthy ang barko, ang vessel. Pero kwanto military vessel to sa China. Puti. Bangasan yun. Anyway, that is very grabe escalation yun, no? Dungan yun ba? Escalation gihapon sa Washington DC, diha sa ato, sa West Philippine Sea, sa China Sea, then Palestine, Gaza, and then Ukraine, di ba? And the bad guys are winning. The bad guys are winning, guys. Pati mga igsuon nato nga mga Muslim, mas maayo pa dili na lang mag-alyado ang Iran sa USSR, and Iran mahimong peaceful. Pero murag ang Pilipinas sa Saudi man naka alliance sa mga pagari nato, mga igsuon nato mga Muslim, mga kuya ate nato nga mga Muslim sa Pilipinas sila, they are ang alliance nila is with Saudi Arabia, the crown prince, the king, may king, naaman sila king. Abdullah ba ang pangalan niya? Pero grabe, killer gihapon to. Pero dili good genocide, grabe lang genocide. Mga igsoon. So escalation. The bad guys are winning. Karon good. We need to really pray. We need to fast and pray every day. Matag adlaw gyud mga igsoon, mag-amputa, mag-meditate ta sa pulong sa Ginoo. Mag-consecrate gyud ta sa Ginoo. Konsagrado, mahimutang konsagrado sa Ginoo. We are consecrated to God. Every day gyud mga igsoon. This is really the time, please. We don't want another escalation. Unsa ang pangsunod ani? Unsa pa'y sunod ani? Di ba? No. So we pray, we fast, we pray. Oh God, save us.
save humanity. So na ay common grace, na ay special grace. Sa salvation gihapon na ay murag sulti na lang natong a common salvation na ay special salvation. Common salvation is salvation for all, like katong sa kuan ba, sa Nineveh, the book of Jonah, the whole city of Nineveh nagrepent, naluwas, pero common siya, temporal siya nga salvation. Oo, common isla, common temporal salvation. Another one is special eternal salvation. So ang mga nahiusan with Jesus, nahiusa sa Ginoong Jesucristo pinagi sa pagtuo, naa sila'y special eternal salvation. Pero ang mga tao nga dili tumutuo, mga non-believer or mga fake nga mga believer, mga mini na mga Kristiyano o mga dili gyud Kristiyano, sila, they also receive common grace and common temporal salvation. So daluwas ang mga Ninevites from the judgment, the temporal judgment, karon na, not the eternal judgment, lahi na pud to, di ba? The second coming pang eternal. So the eternal judgment. So the judgment that God threatened the Ninevites with was not eternal damnation but temporal damnation. Naay judgment nga mahitabo, like the judgment on the 10 plagues, those are judgments, di ba? A famine karon, kaning climate change karon, it's a punishment, di ba? It's a punishment from God, but God can save us. God can save us. So maluwas ta sa Ginoo. So mao mga igsuon, 22 minutes na ni. Ang istorya pa ko sa mga Tagalog kay magsilo sila. Anyway. Okay, so maghiusagod ta to pray for the downfall of oppressors. Kanang ma-defeat gyud para sa ila, failure gyud, absolute failure gyud, mga igsoon, okay? Kanya mga problema, di ba? Si Trump, si Xi Jinping, si Putin, Netanyahu, and then katong Ayatollah sa Iran, mga sila mga involved ani. Si Kim Jong-un, magahi mo ramon itong rocket. And then padalag mga sundalos niya sa Ukraine para mo tabang sa Russia, sa mga Russian army. Anyway mga igsoon, sila gyud ang problema. So i-pray nato downfall gyud mga igsoon. Oh God Almighty, nagaampo kaming tanan sa imo Ginoo. O Dios, maluoy ka Ginoo sa among tanan, labi na sa mga katawhan nga kabus na og yano og Lord, just and non-believers, mga dili pa tumutuo ni Kristo, Ginoo. Nagaampo kami nga pasayloan nimo Ginoo ang tanan namo nga mga sala. And then hinluwa kami Ginoo, o Dios, hinluwa kami Ginoo, and then kami Ginoo. Lord, ilagid ka sa amo, ilagid ka sa ako Ginoo. Na grabe gud ni nga cleansing na po ang mahitabo sa ako. So kastigo na po, but please save us Lord God, nga dili na kastigo Ginoo. Save us and help us Lord God, lead us Lord God, in the name of Jesus. Para sa ako, sa mga kinahanglan na ako nga buhaton, para gyapon sa mga kaigsuonan nga individual na mga kaigsuonan nga naagihapoy mga importante gyud kaayo nga ma-solve ng mga problema or ma-accomplish nila, mabuhat nila,
o mahitabo para sa ilaha, para sa ilaha mga pamilya, mga milagro Ginoo, mga blessing. Lord God Almighty, we desire those things, Lord God, para sa mga kaigsunan diya sa Mindanao, diya sa Visayas, sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok kalibutan diri gihapon sa Amerika Ginoo. Lord God Almighty, ginampon with namo Ginoo nga maluoy ka Ginoo. Lord, ayaw lang tugti Ginoo nga magmadaugon ang mga daotan Ginoo. Lord, nga kani sila Trump, sila Putin, silang Xi Jinping, si Kim Jong-un, si Ayatollah, si Netanyahu, ug uban pa Ginoo nga mga diktador, mga daotan, Lord God. Lord, dili sila magmalampuson Ginoo in the name of Jesus. Instead Ginoo, imong i-frustrate Ginoo ang ilang mga plano ug ilang mga buhat ug ilang mga moves Ginoo. Lord, ikaw ang mga daot Ginoo, mga daot gyud Ginoo ug maga-stop gyud, magahunong gyud Ginoo. Imog yung ipahunong Lord, totally 100% Lord God, ug imog yung inalify Lord God. In the name of Jesus, himuon nimong useless Lord God, trash and thrown out garbage it kani nga mga plano nila Lord God, in the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus, Lord God. And even them, Lord, we pray for salvation, Lord. Maluwas gid sila Ginoo. Lord, makita gid ming mga milagro Lord sa mga dako gyud nga mga leader na maluwas gyud, and we would see the fruit of special grace in and on them, upon them, around them, Lord God. And then Lord, even those nga dili makadawat og special grace, they will also enjoy the common grace of freedom, the common grace of progress, of betterment. Lord, ang kaning mga igsuon namo nga mga itom, mga Native Americans gihapon ug mga Mexican ug mga Latino, Latina, oh God Almighty, ang ilang kasinatian sa matag adlaw, ang oppression Ginoo, apartheid, Ginoong Diyos, we pray na you will solve the problems of America, Lord God. You will solve the problems of America, and you will solve the problems of the Philippines also Ginoo, in the name of Jesus. Imo i-frustrate gyud ang tanan nga mga plano ni Trump ug ang MAGA Nazi, mga nagpalibot niya, mga crony niya, in the name of Jesus, bring them down. In the name of Jesus, stop them, Lord God. In the name of Jesus, oppose them yourself, Lord God. Let your angels, Lord God, oppose them, Lord, in the name of Jesus. And the same thing with Putin, the same thing with Netanyahu, the same thing with Xi Jinping, the same thing with Kim Jong-un. In the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord God. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Luwason nimo ang mga katawhan, Lord. Preserve our freedom, Lord God. Preserve the blessing of the nation, and use us also nga kung mawala na ni sila, or maybe dili sila mawala, pero still, Lord God, there will be change. There will be big change, Ginoo. It will be safer, Lord God, in the name of Jesus, and the craziness will stop. In the name of Jesus, imong yung ipahunong, Lord God, ang tanan nga daotan, Lord, right now, in the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord God. Please, Lord God. Please, Lord God. And it is your will, we thank you. If not, if we have to endure more than this, or the U.S. becomes a dictatorship, they win, like in my dream, I was outside the wall, Lord, but everybody was inside the wall. Came through. Lord, let that not be fulfilled. Let my dream not be fulfilled. In the name
let freedom remain. And also we pray that you would free Washington DC and free LA. God, set them free, set the people free. Colorado, every state, the whole United States, set free, Lord, from this regime of fear. This regime of fear. And in the Philippines, we pray also for the people. In the name of Jesus, we pray, Lord, that you would also stop China, Lord God. We pray that you would do it yourself, Jesus, God, our one God in three persons, Father, Son, and Holy Spirit. We stop China from continuing and doing more or even less than this, Lord. Lord, just stop China from doing anything, Lord, that would harass and bully the Philippines again. And also the bullying, Lord God, in India, and the treatment of Mongols, Tibetans, and especially, Lord, the Uyghur Muslims, Lord God. Lord, we pray, Lord God, in the name of Jesus, and in the border of India also, and then the plans of China to invade Taiwan. God Almighty, we just pray that you would stop China, Lord God. Stop China, Lord God. Stop Xi Jinping, Lord. Stop the Communist Party of China, Lord God. In the name of Jesus, stop the People's Liberation Army of China, Lord. In the name of Jesus, Lord God. Those evil spirits, Lord God, in the name of Jesus, we cast them out. In the name of Jesus, those evil spirits in the White House, Lord. In the Pentagon, Lord God. In the name of Jesus, in the Senate, in the Capitol, Congress, in the Supreme Court, in the name of Jesus, in all the courts of the land, in the name of Jesus, we cast them out, Lord God. We cast them out. And also the same thing in China, Lord, in the name of Jesus. We come against those powers and principalities, Lord God, that are moving Xi Jinping and his armed forces and his political machinery, geopolitical machinery, military machinery. God Almighty, in the name of Jesus, oh God, stop him. End this, Lord. We pray you would end this, Lord, and you will set China free. In the name of Jesus, it's not just that China will not be able to accomplish any of its invasion plans against Taiwan, against the Philippines, the Uyghurs, which are really under China, in China, but also Tibet, Lord, and Mongolia, oh God, and other countries that are being bullied by China, India, Taiwan, Philippines. God Almighty, we pray, Lord, in the name of Jesus, you would stop China, Lord God. Stop China, Lord, in the name of Jesus. Just stop China, Lord God, please. And help us, whatever your will is. You will stop them, you'll not totally stop them, or stop them a little bit, or a little bit more, or not stop them, or that it will increase instead. Atrocities will increase, the dangers will increase, the fear, everything will increase. Oh God, we come to you as one humanity, Lord, in Jesus, representatives of Jesus. Forgive us our sins. Pasaylo kami sa among mga sala. Help us now, Lord, to repent and be renewed and be anointed anew, empowered, Lord God, like the apostles, even like the prophets of the Old Testament, like Elijah and Elisha, Moses, Joshua, David, Daniel, God, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, God, all those prophets, Lord God, of power. Jesus, you would multiply those gifts
in every nation of the world, Lord God, in the name of Jesus. And that there will be prayer, there will be sincere prayer, sincere repentance, and sincere prayer. And God, even myself, Lord, I will not dare to claim that I am a repentant Christian. Not totally, not 100%, but it has to be 100%, Jesus. So, help me, help us. And others who are struggling like me, others who have a lot of weaknesses like me, a lot of problems like me, help that person, Lord. Help that person, Jesus. God, help your people all over the world. Tulungan mo po ang mga nabangi, Ginoo, ang imong mga anak sa tibok kalibutan, Ginoo. Ang mga beast, Lord God, mga demonios, Lord, mga powers and principalities, Lord God, among gipalayas, Lord, in the name of Jesus. In every city and nation, there will be a movement, Lord God, magbubarog, Ginoo, sa ngalan ug dugo sa Ginoong Hesukristo, ug ilang ipagkula ang tanang mga demonyo sa mga powers and principalities gikan sa ilang mga lugar in the name of Jesus. Hallelujah. A time of light in the world. Oh God, maybe it's not gonna happen. Maybe it's only gonna happen on the second coming of Jesus, but we're praying. Even if it will never happen, of course, Lord, the coming of Jesus will be perfect. But what we are asking for is an inauguration, Lord God. Because the kingdom, your kingdom has already been inaugurated 2,000 years ago. So now we have the Holy Spirit and we have all these supernatural gifts and powers from you. Your gift, oh God. And we just need to be with you more and hear from you more and be led by you more and be moved by you more, Lord God, so that you can use us, Lord, to shine out the darkness and to arrest decay in society. This is a decaying situation all over the world, Lord God. Father, help us, Lord, all of us, Lord God, Christians, to become repentant Christians, praying Christians, fasting Christians, meditating Christians, evangelizing Christians, disciple-making Christians, church planting Christians. Lord God, we are missionary Christians, we are missional Christians. We want to answer your call, oh God. Help us, Lord. And again, God, save people. Save those who are perishing. In the Philippines, those who are perishing, the whole Filipino people perishing in feelings. Let there be faith, let there be hope, let there be love in the hearts of the Filipino people. We will be known as a people of faith, of hope, and of love. Of faith, of love, and of hope. Jesus, oh God. Thank you, Lord, that we are able to pray. Father, please don't stop working. Angels, we pray for your angels, oh God, to just keep fighting. Keep moving forward, Lord, despite our weaknesses, despite our failures. And then cleanse us, purify us, sanctify us. Make us more and more like Jesus. Salamat po, Panginoon, Lord. Daghang salamat, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Simpahon ka sa tanan. Sa pangalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Love you all. Bye.